Auscultación del sistema respiratorio. Laboratorio de habilidades clínicas. Para comenzar, le pedimos al paciente con la bata puesta de forma en que la abertura quede hacia la espalda que tome asiento en la cama o silla de exploración. El estetoscopio es el instrumento que se utiliza para llevar a cabo la auscultación y de esta manera escuchar los sonidos respiratorios. Las partes son olivas, ojivas, manguera, diafragma y campana. Debe solicitarse al paciente que tosa de 2 a 3 veces, esto para despejar cualquier tapón de moco o atelectasia leve. Es importante comentar al paciente que cada vez que lleva a cabo un ciclo respiratorio, se lleva a cabo por la boca y no por la nariz. La técnica óptima para la auscultación pulmonar es la manera escalonada, ya que permite hacer una comparación consecutiva de los campos pulmonares en un mismo nivel. La técnica de exploración se inicia en la cara anterior del tórax. Posicionados frente al paciente, descubrimos el tórax hasta el nivel de las mamas. Colocamos el diafragma del estetoscopio en un punto situado entre el segundo espacio intercostal y línea paraesternal derecha. Pedimos al paciente que inhale profundo, poniendo igual importancia tanto al sonido de la inspiración como al de la expiración. A este nivel se exploran los segmentos superiores de los pulmones. Si se puede escuchar con claridad, pasamos al espacio intercostal contralateral correspondiente y repetimos el proceso. Si no se escucha con claridad, podemos pedir al paciente que repita el ciclo respiratorio. Descendemos 2 espacios intercostales situándonos en el quinto o cuarto espacio intercostal y repetimos el proceso, cruzando en forma escalonada en ambos pasos. Aquí escuchamos las porciones medias de los pulmones. Descendemos sobre la línea paraesternal derecha hasta situarnos en el último espacio intercostal, antes del borde subcostal. Una vez terminado, cruzamos al lado izquierdo. De este modo, se auscultan las porciones inferiores de los pulmones. Se coloca el diafragma en la línea axilar anterior del mismo lado y se pide al paciente realizar un ciclo respiratorio. De la misma forma escalonada, procederemos a realizar el mismo procedimiento en el lado faltante. Recordando la utilidad de la forma escalonada, esta es comparar consecutivamente el mismo nivel de los campos pulmonares, lo que nos permite identificar si una anomalía es uni- o bilateral y en un determinado caso el grado de afectación en cada lado. Con el paciente sentado procederemos a realizar la auscultación de tórax en cara posterior, pidiendo al paciente que lleve a cabo un movimiento de protracción. Esto desplazará las escápulas lateralmente y liberará el área paravertebral, liberando la interferencia de las estructuras óseas para escuchar ambos campos pulmonares lo más claro posible. Similar a la auscultación anterior del tórax, comenzamos explorando las porciones superiores de los pulmones, desde la línea paravertebral izquierda al segundo espacio intercostal. Solicitamos al paciente que realice un ciclo de respiración profunda y posteriormente pasamos al lado contralateral en el mismo espacio intercostal, sobre la línea paravertebral derecha. Descendemos 2 espacios intercostales en el lado derecho, cuidando estar entre la columna y la escápula, pero nunca sobre el borde medial de la escápula, y repetimos en el lado contralateral. En el lado izquierdo descendemos 2 espacios intercostales y escuchamos el paso del aire a través de las vías respiratorias en los lóbulos inferiores de ambos pulmones. Por último, posicionamos el diafragma en la línea axilar posterior a la altura del séptimo y octavo espacio intercostal y escuchamos de nuevo la inspiración y expiración. Repetimos del lado contralateral. Normalmente, en todos los sitios anteriormente mencionados, debe escucharse un murmullo vesicular.
ruidos respiratorios accesorios o adventicios. Mientras auscultamos y escuchamos por el estetoscopio un sonido de la letra I, la broncofonía aparece cuando pedimos al paciente que diga 99 y se escucha con claridad tonos más altos. En condiciones normales, el sonido de la palabra debe ser amortiguado e indistinguible. La pectirolaquia del susurro aparece cuando pedimos al paciente que susurre 1, 2, 3 y escuchamos con mayor volumen y claridad que en condiciones normales no debe escucharse o distinguirse. Realizar la correcta auscultación del tórax permite integrar los signos y síntomas del paciente con los procesos patológico-infecciosos, obstructivos o restrictivos que ocasionan alguna enfermedad pulmonar, creando así un diagnóstico sólido con el fin de localizar en qué punto de la enfermedad se encuentra el paciente y determinar cuál sería el mejor tratamiento para el mismo.